sylwr yn dyn fel llinyn bwya. Yn fuan, byddai'r utgon rhyfel yn seinio dros y wlad. Byddin Owain Glyndŵr yn ymosod. Roedd ei pennaeth rhysgethin ar flaen y gad yn marchogaeth I geffyl. Yn sicr roedd Owain Glyndŵr yn dywysog arbennig yn arwain y Cymru yn y rhyfel erchyll yn erbyn y Saeson.